kuv tus me nyuam los qaib no me ais xwb tiam sis qua zoo kawg na, nquag qua kawg nkaus thiab na. Cov noob cuab tuaj zoo zoo ntag na tus ntawm no na. Ib pab coob tsawv thiab tiam sis tib pab poj xwb, tib tug me nyuam lo no xwb. Ib tug yau ib tug ib nyuag soob zog no ib tsis tau loj no tseem muab tso tsis tau muab ntes, tus no lam muab ntes ua si kom seej na. Qua zoo npaum li no nkaus na, leej twg nyiam no ces soj qab saib lwm hnub loj thiab lwm xyoo tas lub caij no yog coj mus cuab rau peb tau saib na. Cov no na yog cov me nyuam nkauj nrog rau tus nyuam laus ntawd na, ib tug yog tus ntim ntawm tus ncej no yog tus nyuam laus. Ib nyuag soob zog tus no ib tseem me na, tus no na. Pab no laib poj coob nkaus. Tus kuv muab khi ntawm no los kuj yog tib zaj thiab tiam sis qus kuv muab nws khi ua si kom nws seej. Tej tug ceg ceg tawv no hnub qus qus kuv muab khi ces dhia dhia dai dai taw tiam sis ob hnub no twb seej lawm, yog pes ntais tsaus ntuj ces tsis ya lawm. Ho cov tsis ceg tawv ntawd ces cov ntawd yog cov dhia ob teg ces nws tsis dhia lawm thiab nws txawj ya rov qab no, cov dai taw pheej tsis txawj ya rov qab ces nyuag dai taw zog. Tus hlob tshav tshav twm ntawm no nws tib leeg na, nws thiab ib tug laus xwb. Tus laus tsis nyob, lawv muab nqa mus lawm. Tshuav tus nyuam nkauj no yog qaib pos ob na, qua zoo heev na. Nws txiv na, nws niam los kuj yog tib pab cov no nws niam thiab. Tus tshav twm no yog cov ib nyuag hlob zog na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Lwm hnub, lwm xyoo tas lub caij no kab tias yuav laib cais thiab yuav laib tso rau cov me nyuam laus no thiab yuav laib tso rau los qaib qus na. Los qaib qus kuj muaj peb tug thiab tiam sis cov no ntshe yuav tso rau qaib dib xwb. Ua tsaug rau cov phooj ywg txhua tus uas txhawb nqa kuv na. Thov zam txim uas kuv tso lub suab paj nruag los yog tias lub suab du nti ntawm no rau cov me nyuam qaib ntawm no thiab, twb yog tias tso ib co suab nkauj Thaib muaj li qab xim nyob ze ze kuv thiaj li muab tso lub suab YouTube ntawm no tso nrog kom nws tsis txhob dhau li qab xim thiaj tso tau rau peb sawv daws tau saib ua ke. Uas thiaj cia siab tias nej txhua tus yuav tsis xav li cas vim hais tias qhov ntawm no twb tsis yog lau qaib qua lawm thiab yog me nyuam qaib noj qhauv si xwb na. Ua tsaug na uas qhov nej txhawb nqa kuv thiab koom kuv los txog rau lub sij hawm kawg nkaus no. Tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na. Yog tias leej twg pom kiag video ntawm no, thov pab kom like rau kuv thiab yog tias nyiam qaib no los koj ho kom share rau koj cov phooj ywg uas nyiam qaib ib yam koj thiab tau saib thiab tau pom ua ke na. Ua tsaug, sib ntsib dua na.